Oho, bahai tongwi norok? Lamsogo norokno CSO episode 2 o. Tini oro phai sok paikha nini bai, ani bai, jotoni bai, YouTube ni bai. Bo video khlaina bagwi acting nangya. Camera khulokjak hwnkhe no wngo. Bo video slamna bagwi script nangya. Chana manwi mankhe no wngo. Ang khe bini video ni slai comment se naio. Tamni hinmale bini video ni slai comment naima teisa aram nango. Comment ni kokno salaikha hinkhe ba, bono aswk khe hamjaknai bango, aswk khe chajaknai bango. Nwng naikhe kaham comment kainwi kaitham para manglak. Haidi hinkhe chenglai siwano o phonani mung nawi bini video nukhe no share khlaina muchung thango. Chini Tripura ni sajwk, India ni nayaki, nini favorite, ani favorite, jotoni favorite, Nilima Debbarma. Camera khulokjak, camera, camera. Khulokjak no. Oh, oh. Hambai bai, phaimani bagwi. Do phaidi hinkhe jora naiyawi chini swngmungrokno swngna chenglaiyani. Tamo? Tamo swngnani? Kok. Hai, ang ba wak bokhorok chana bagwi se ring khna hwnwi tong bwlasa. Ehe. Hwnkhe thang ang. Hai, bai koto tongkha de. Kok swngma phano masa rw phiya. Wak se ri bwlasa. Thang ang hwnkhe. Hai tongkha de. Wak ya phano kok phano cha rwbani ta tong de. Masa rw phiya. Masa rw phiya. Cha rwbani, cha rwbani. Swng de, akon tam swng nai. Cha rwbani. Swng de. Do hwnkhe puilani swngmung wngkha, nwng je khangrai busu hinwi samani, amo tamo? Oh, amo de, amo de, amo hwnkhe khangrai chujak hwnkhe khangrai busu. Nwng kaijaknai hinwi chakri gwnang chwla rwma khe ma de mankha? Ang rutugo, ang rutukya, ang rutukya. O chakri khlainai rok se ano ma rutugo. Akon, ang le dam naithok. India ni khe ang ba sai tong bole wak bokhorok chari ma khai phas phaisidi. Ang kas kaijla phas phaisidi. Ani boy kha phas phaisidi, phas phaisidi. Wak bokhorok chari ma khai phas phaisidi. Ang ba sai tong bole phas phaisidi nai. Nwng ba kaisa sani no chwrai masa manjak hinmala. Tamo? Comment no, comment no. Iko, iko, morok hwnkhe jat ani kaham nasikmaya, ani kaham nasikmaya, morok hwnkhe pura sekna naio, bhikhari rok, pura sekna naio, borok lub nangmang thwisinai, borok wngkhe thwisinai, borok thwinai sakha akor ne da, borok thwisinai, borok thwis thwisinai, borok lub nangmang thwis thwisinai, borok sekna naio, iko borok thwis thwikhe lub nangmang thwis thwikhe borok. Thwis thwikha, iko thwina naikha bo, thwis thwikha, thwis thwikha bo. Thwis thwisinai bo, thwis thwisinai. Phaidi hinkhe nini comment ni kokno salaiano. Nwng comment rok nana nai? Naio, tang nai ang naisa. Nuk khna le. Ang bwswk hamjaknai ba comment ano hamjak huma se hinwi sabaio. Nuk khna bwle nwng comment ano hamjak huma se hinwi sabaio. Akon. Ang le Indian mo ne ki namo naithok kai phai. Ang mo sai tong le hamjak khe phas phaisi de, kas kaijak sini ani bo boyos wngwi tong phas phaisi de. Phas phaisi de, wak bokhorok chari nang khai phas phaisi de, ang sai tong le phas phaisi de. Ang khe comment hamya ma se khlai nuk bwlasa. Iko nukha da, nukha da, morok hwnkhe pura ani kaham nasikmaya bhikhari rok. Sekna naio, lub nango borok, lub sinang da, lub nango borok. Thwinai, thwinai akar kha, borok thwinai swkang akar nai da. Lub nangwi akaro, thwinai swkang akaro. Borok thwis thwinai, eko thwis thwikha, thwis thwikha, eko thwis thwikha, borok thwis thwikha, borok thwis thwikha. Nono to bui gela mono roast rok khlaikha, hai de ba? Amorok jotono lub nangjak rok mangsi, lub nangjak rok mangsi. Ang sa sanai tebo se, khangrai busu khainai sanai. Sa sanai borok thwis thwisinai borok, lub nangjak thwis thwisinai. Ang bo nono chikon sa roast khlai tongo. Naina da. Tok. Charwan tok. Masa na phiya. Masa na phiya. Nung di. Editor, nung di. Video ridi. Bo thwina se kasu, bo thwis thwisinai, kisa thwis thwisinai. Ai hai. Bo thwina se kasu ka. Video se chengwi mego phasani keng keng. Cherai bwsarok chocolate sanma hai. Tamo, wak tok pung asta masa hinda keng keng wng. Tini khai ang abono kok thaisa thainwi sanani bagwi kisa video swnamjao kha. 20 minute video khlai se sawi tongo. Thaisa thainwi kokni bagwi video swnambo hwnwi. Aw, kok no nini kaisa kanwi no. O kokno kokno se bar bar lagatar sao hwnkhe ba 20 minute kana bwswk ba. Bui khe video ni paithago se bahai wngjakha swngmung swngo. Bo khe video naya sani se bahai wngjakha swngo. Ko chakri kotor khaio hwnwi comment swinai rok direct phaidi, malai phaidi. Ang ba bokolno kaijaknani hwnwi se ang ba sajak bwle. Comment no si bisas khaiwi imang nuk tongnai hwnkhe le. Bo khe suno khangra busu khengnai jak kok, ko sai tongo hwnkhe. Ano mai khaiya khe, no ano mai khaiya. He? Mai? Mai jinu mai. Respect, respect. Chana jakhe tongni ta, respect mana hwnkhe ba. Kok kaham bro. Norokni bagwi, norokni bagwi. Lirima bwrwi naithok, mohai norok tei naithok. Ko kaijakna bagwi tei, tei ulo tei manglak, mohai. Tamo sal kwthang kwthang si. Kok sara tei emang nuk tongna bwle. Anya bwsa nanya gra de kisa. Tun tun naya ki. Nini no je hamya wngnai, o je comment hamya swnai, nini nwma nwpha songo, nini nwma nwpha songo nono, ko puro kena atwi ta. Nini ama babu songbo nono saya na. Buino nwma nwpha rok hinwi kok ta sadi. Tomung sitra ta tong bui naithokjak ya wngano hinwi. Akon norok le same category ni se phaio hwnkhe ba na. Ko buma bupha 12 mon khe bwsa 13 mon achai ma hai wngkha. Aw nukhe buma 12 mon bwsa 13 mon. Rumai rumai mui to mano. Tamo nini ex husband, ex no de. Bagwi lirima bwrwi naithok, mohai norok tei naithok. Aw, bo amsa khlai naithok. Bo nugwi hamjak bai mani kobor chai tongmai. Bo tamoni bagwi chakri kotor khlainai borok rutuk ba. Rangni lob bagwi. Ihi. Wak tok pun asta paisana bagwi. Nwng nukha, ako, Bahabali o, Bahabali o naiki, jesphano swngchar borok kwbangma tongdi, Bahabali o naiki kwrwi diba, nai kwrwi diba, borok mwtai si. अरे, इस काबर औरत को कोई समझाओ, वो फिक्शनल कहानी है, रियल नहीं है, अबे। Aw, amon bagwi hinjago, education is important. Khra bwsa nwng da ano, nwng o jat lob nangjago. Jat lob nangjago, nwng o nwng sega naio, nwng o jat lob no nangjago. Tok ya bai kista tamo tano apre. Do hwnkhe tini bagwi amswkno, do hwnkhe tini bagwi amswkno malai norok bai tei kaisa video o. Hambai. Subscribe khai ridi. Bye.